Sa vakavinavinaka vakalevu na rawarawa vinaka ni siga nikua ni veivakarautaki tu na Kalou ina muaira ni leda vanua. I Lautoka na rawarawa vinaka ni siga nikua na ka me idolavi na tabacakacaka ni Qele Maroroi iTaukei. Vakavinavinaka vakalevu na dela ni yavusa na cagi, na kea lewe ni vanua, na kea kora kece na kea momo ina yasana ko Ba, na kea tokoni koto mai na vuku ni kea dolavi na sui ni tabacakacaka ni Qele Maroroi vou ina siga nikua. Sa na wale mada vakavinavinakataki ni a koto na veivakatorocaketaki sa tara koto na ko ni tabacakacaka ni Qele. Baleta na vuku ni a sa mai dolavi nikua, dolavi na mona Prime Minister. Sa marau vakalevu du na vanua vakamomo na vei kea momo taucoko ina sasa vakara. Ena vuku ni veiqaravi sa mai vakayaco rewa, ga na vuku ni lea mai tata vakalougatataki ni na mona Prime Minister na vanua ko na sasa vakara, se na vanua ko Vitogo, se na vanua ko Vuda, se na ledu i nono ina yasana ko Ba na siga nikua, ena vuku ni kea mai dolavi na so ni volavola ni TLTB na qo se a rawarawa vinaka ni siga nikua. Sa vakavinavinakataki ni vakalevu na vo na Kalou, na momo levu na Kalou, solia tu na draki, solia tu na cola ena vuku ni kea mai rewa na qaravi tavi na siga nikua. Vakanuinui oto na kea mai se toso na cakacaka ni veiqaravi ina ledu tabacakacaka ni Qele. A sa mai dolavi rewa ena rawarawa vinaka ni siga nikua. Sa tiki leqa na qai mai rede leqa koto na tabacakacaka ni Qele, sa volia sara ga ka tale na kea sue. Sa marautaki ni vakalevu na rawarawa vinaka ni siga nikua. Ni a sa mai dola koto ina siga nikua i Lautoka. Na nuitaki ni a na veiqaravi mai vei ira na tabacakacaka ni Qele, era na qaravi koto kei na yasana ko Ba se na vanua vakamomo ina sasa vakara. Na rawarawa vinaka ni siga nikua. Vakalougatataki ni a koto na turaga na veika taucoko sa yaco ni siga nikua. Vakalougatataki ni koro na keveke lesilesi. Vakalougatataki ni a moni na veikorokoro se na yasana ko Ba. Ni na rawarawa vinaka ni siga nikua, manoa koto na kea momo. Tale moto na lequ tata ni vakavinavinaka. Sa odai tu botogi na kea levu. Naka.